La fin de l'été. Le soleil avait brillé tout l'été. Chaque matin, de bonne heure, elle montait dans le ciel. Alors, la fleur des champs s'ouvrait. Les feuilles de l'arbre brillaient comme des bijoux. L'hirondelle quitta son nid et dansa dans la lumière, car la bonne chaleur du soleil réchauffait tout le monde. Mais le soleil était fatigué d'avoir tant travaillé. Il se levait plus tard maintenant et se couchait plus tôt. Un petit nuage gris arriva dans le ciel, puis un autre. Crois-tu que le soleil va nous chasser aujourd'hui? Non, le soleil est trop fatigué, c'est notre tour. Et le ciel se couvrit de nuages qui cachèrent le soleil. Plic-ploc. Je peux venir aussi? Dit la petite voix de la pluie, et la pluie se met à tomber. Ouh, j'arrive aussi, dit la grosse voix du vent, et le vent se met à souffler. J'aime pas la pluie, dit la fleur des champs, et la fleur se ferme, elle était morte. Je n'aime pas le vent, dit l'arbre qui tremblait, et l'arbre laissa tomber ses feuilles. Je n'aime pas le froid, dit la petite hirondelle, et l'hirondelle s'envola vers des pays plus chauds. L'automne était venu. Le journal de Poucinette. Chaque soir, avant de se coucher, Poucinette ouvre le tiroir de son petit bureau. Il en sort un gros cahier où il écrit des choses mystérieuses. Ce cahier, c'est son journal. Poucinette ne le montre à personne, mais moi, je suis son ami. J'ai eu le droit d'en lire quelques pages. Les voici. J'ai 10 ans, je m'appelle Poucinette. Mon vrai nom est Pierre, mais tout le monde m'appelle Poucinette. Quel drôle de nom, n'est-ce pas? Quand j'étais petit, maman me chantait des chansons le soir pour m'endormir. Il y avait une chanson que j'aimais beaucoup et que maman chantait en me berçant dans ses bras, le soir où je pleurais. Fais dodo, mon petit poussin, fais dodo, poussin, Poucinette. Depuis ce temps-là, on m'appelle Poucinette. Mes cheveux sont blondes, avec une mèche derrière qui se redresse toujours, et une mèche d'avant qui ne veut pas tenir et qui tombe sur mes yeux. J'ai des joues bien roses. Je porte une chemisette et un culotte courte. J'aime bien avoir des pantalons longs, comme mon papa. Maman m'a dit, tu auras des pantalons si tu me promets de ne plus te traîner par terre sur les genoux. Moi, j'aime bien jouer par terre. Ça salit les genoux, mais c'est bien plus amusant. Alors, je préfère garder ma culotte courte. L'année prochaine, peut-être. Vous connaissez Frémocette? C'est ma petite sœur. Bien sûr, ce n'est pas son vrai nom. Il s'appelle John. Son visage est très joli. Une vraie Frémocette, disait papa. Alors, vous comprenez? Tenez, je vais la dessiner. Voilà, ce n'est pas très beau. Si Frémocette voyait mon dessin, il ne sera pas content et se mettra à pleurer, ou bien il me griffera avec ses ongles pointus. Et que voulez-vous faire quand une petite fille de 7 ans veut vous battre? Les garçons, dit maman, ça ne doit pas frapper les filles. Heureusement, cela n'arrive pas souvent. Frémocette aime bien jouer avec moi. Il a pourtant une caisse pleine de jouets, des balles, des perles, des dominos, des ours, des poupées avec des petits vêtements que l'on peut changer. Mais elle préfère jouer aux soldats avec moi, ou monter sur ma bicyclette, ou faire marcher mon train électrique. En ce moment, mon train ne marche plus. La locomotive est cassée. Il lui manque une roue. Papa m'a promis de la réparer, mais il n'a jamais le temps de le faire. Hier, Frémocette a pris mes patins à roulettes en cachette. Elle les attachait à ses pieds et il a commencé à rouler. Mais le plus difficile, c'est de s'arrêter. Il ne savait pas. Il a eu peur, s'est mise à crier et boum, la voilà par terre. Tu es un garçon manqué, lui a dit grand-père en riant.